Tam sim no ces tuaj tab tom yuav txog thiab na. Lub pem no na, pem. Ib pliag txog pem ua nyiam, saib dua. Lub hiam tsev nyob pem no xwb. No chaw rau tsheb. Lub no yog tus los pov pho zos qhov rooj vaj. No yog hab tab laj npog khoom. Ok, tam sim no Pais peb pais ke. Phem kws tais clip. No yog hoob nab. No qhov ntais nce pem xab plaub na. Kawm rau tom no, pem no tod. Ok, tam sim no nce tuaj txog xab plaub na. Qhov ntais nce tuaj txog no. Nce tuaj txog xab plaub tam sim no. Sim tuaj txog xab plaub na. Siab kawg, plaub, siab tiag tiag li na. Tuaj ntxov lawm, tuaj ntxov lawm li. Peb no tuaj ntxov na. Thaij clip na. No pom huab tag plaws.